Ki pe dir lamifa? Azordi, mo pe retourne avek enn prodwi revolisioner sorti direkteman depi lanatir. E sa prodwi la, se koko. Koko, se enn prodwi tou an enn. Sa vedir ki li kapav fer zis tou. Par exanp, to like gri koumadir to fek fini met soset. Servi lakrem koko. To anba lebra pe santi pi koumadir zakmir, servi deo koko. To seve koumadir krepi, me to anvi fer li vinn wavy, servi delwil koko. To anvi fer enn ti rezim koumadir healthy, servi diber koko. To pe gagn problem lintestin, to pa kone ki to pou fer, bwar me zis delo koko. Aswar to bizin sorti, to pena brasher, to pa kone kouma to pou fer, servi lakok koko. E tou sa bann prodwi la, li natirel e mwa mo vann li a enn ti deal pou twa. Ok, mo pou dir twa mo deal. Mo pou vann li 10 roupi mwin ser ki tou marsan ki to kone. Sa vedir, si tou marsan koko pe vann koko 10 roupi, mo donn twa li kado isi. Vwala koman sa se pas se mwa. Vinn aste mo koko, avek mo koko to kone to pou santi twa pli bien, parski se enn koko de lanatir, se enn koko natirel, bon pou le vizaz, bon pou ledan, bon pou tou, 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 tou. Aste koko avek mwa e to pa pou regrete. Serye fami.